Крым Раҫҫейпе пӗрлешнӗренпе кӑҫал сакӑр ҫул ҫитрӗ. 2014 ҫултанпа ҫӗршыв санкцисен серепинче аталанать. Ют патшалӑхран кӳрсе килекен таварсене Раҫҫейрех кӑларасси кӑҫал каллех ҫивӗчленчӗ. Чӑваш Енри предприятисем ҫак ларура мӗнле ӗҫлеҫҫӗ? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Ен тӗп хулинчи «Экра» предприятинче ҫирӗпленсе ҫитнӗ йыш. Кунта вӑй хуракансем ӗҫ условийӗсемпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Юратнӑ ӗҫре тивӗҫлӗ канӑва тухичченех вӑй хума хатӗррине калаҫҫӗ. Пирӗн предприяти йӗркеллӗ аталанса пыракан предприяти. Эпӗ ку предприятинче 15 майл ҫуллӑ ӗҫлеп. Манӑн хамӑн ӗҫӗ килӗшет, укҫине вӑхӑтра параҫҫӗ. Николай Григорьев санкцисенчен хӑрамастпӑр тет. Ахӑртнех, вӗсем ҫӗршыв экономикине аталанма пулӑшнине калать вӑл. Николай сӑмахӗпе ӗҫре нимӗн те улшӑнман, саккассем кӑна ӳсеҫҫӗ. Предприятинче пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса ӗҫлени тӗп вырӑнта. Пандеми те хӑй витӗмне кӳнине палӑртаҫҫӗ кунта. Пайсене складсенче илсе хурасси, тӗрлӗ мелсем шырасси, тавара ҫитерме май тупасси шӑпах ҫав вӑхӑтра пуҫланнӑ хатӗрленӳ тапхӑрӗ. Предприяти ӗҫне нимӗн те чарса лартмалла мар. Кирлӗ хатӗрсем, пайсем Раҫҫейрех пур. Вӗсене кӑларакан заводсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Чикӗ леш енчисенчен вӗсем пӗрре те кая мар. Хӑшӗ-пӗрисем ирттереҫҫӗ-мӗн. Предприятин продукцине Раҫҫейре кӑна мар, унӑн тулашӗнче те хапӑл тӑваҫҫӗ. Эппин, нимӗнле санкцисем те пире хӑратмалла мар, палӑртаҫҫӗ предприяти ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов.